Inatsiseqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu nunatsinni arnarpassuit ilisimateqqaarnagit spiralilersorneqarsimanerat pillugu ulapputeqarpoq. Vi ønsker at få afdækket. Inuit pisinnaatitaaffiinik nunallu inoqqaavisa pissinnaatitaaffiinik taamanikkut piffissami unioqqutitsisoqarsimanersoq qulaajaaffigerusupparput. På det tidspunkt. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Spiralilersuisimaneq pillugu suliami inuit pisinnaatitaaffii suut unioqqutinneqarsimanersut inuiannillu nungusaanerunersoq maanna qulaajarneqartussanngorpoq. Ja, der har vi jo så, Inatsiseqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu nunatsinni arnarpassuit ilisimateqqaarnagit spiralilersorneqarsimanerat pillugu ulapputeqarpoq. Vi ønsker at få afdækket. Inuit pisinnaatitaaffiinik nunallu inoqqaavisa pissinnaatitaaffiinik taamanikkut piffissami unioqqutitsisoqarsimanersoq qulaajaaffigerusupparput. På det tidspunkt. Spiralilersuisoqarsimanera pillugu suliami maanna qulaajaanermi inatsisinut tunngasut danskit naalakkersuisuisa ilanngukkusussimanngikkaat Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Danskit naalagaaffiata ataani 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersuisoqarnerani inuiannik nungusaasoqarsimanersoq ilanngullugu paasiniarneqassaaq. At undersøge, om der har været et kollektivt traume. Aamma inuiaqatigiit tamakkiisumik isigalugit kingunerlutsitsisimanersugut misissorusupparput. Arnat spiralilersorneqarsimasut aamma ilaqutaqarlutillu aappaqartut eqqaamassavarput. Tamanna inuiaqatigiinnut sunniuteqarsinnaavoq. Det er bare fordi, jeg tænker, at Misissuineq sumut alerneqassanersoq Naaja H. Nathanielsen aperineqarami ima akivoq. Den skal jo bruges til at få svar på de spørgsmål, vi alle sammen stiller os selv. Taanna tamatta apeqqusikkatsinnut akissutissaassaaq. Taavalu inatsisitigut ingerlariaqqinnissannut uppernarsaatitut tunngavigisinnaavarput. Ligesom have knive inde. 1960-ikkunni 70-ikkunnilu nunatsinni arnarpassuit ilisimateqqaarnagit spiralilersorneqarsimanerat DR-ip piviusulersaarusiaani saqqummiunneqarmat aalassassutigineqaqaaq. Misissuineq qanoq kinguneqartinneqassanersoq aamma akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Det er nok for tidligt at sige, men der er ingen tvivl om, at kommer undersøgelsen ud og påpeger nogle krænkelser af enten Taamami oqarnissaq siusippallaarunarpoq. Kisianni misissuinermi inuit pisinnaatitaaffiinik nunallu inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimanersoq imaluunniit inuiannik nungusaasoqarsimaneranik takussutissiisoqassappat tamanna iliuuseqarfigissagipput qularutissaanngilaq. Og spørge, hvad var praksis? Qulaajaassusillu toqqarneqartut ilisimatuut sisamaasut akornanni ataaseq nunatsinneersuuvoq. Det allervigtigste, det er, at vi finder nogen, der ved noget om menneskeret. Inuit pisinnaatitaaffiinik aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinik ilisimasalinnik nassaarnissaq pingaarnerpaavoq. Uanilu tamanik suliarinnissinnaasunik ujaasiniarluta aalajangerparput. Nunatsinnili inuit pisinnaatitaaffiinik ilisimatuut suli amerlanngillat. Amerlinissaat neriuutiginarpoq. Spor der er, og så har vi jo så kigget på, hvem kunne Qulaajaaneq ukiup tulliani maajip qaammataani naammassineqassangatinneqarpoq. Angut 35-nik ukiulik Qaqortumi siorna februarimi toqutsisimasutut unnerluutigineqarneranut suliaq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ataasinngorpat aallartissaaq. Angut 35-nik ukiulik angummut 53-inik ukiulimmut toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Angutit taakku marluk pisoqarnerata nalaani najugaqatigiittut unnerluussisussaatitaasoq Alexander Storup oqarpoq. Politiit suliamik misissueqqissaarnerminni inunnik 60-it missaanniittunik killisiuisimasut unnerluussisussaatitaasup ilanngullugu oqaatigaa. Ilisimannittutullu eqqartuussivimmi nassuiaateqartussat 16-it aggersarnaqarput. Angutip 35-nik ukiullip piffissami killiligaanngitsumi paarineqartussanngorlugu pineqaatissinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasumit piumasarineqarpoq. Eqqartuussisoqarfik Kujallermi suliaq ataasinngornermiit tallimanngorneq ilanngullugu suliarineqarnissaa pilersaarutaavoq. Umiarsuaq RRS James Cook Labradorip imartaani ilisimasassarsiortunik inuttaqarpoq. Umiarsuaq takornariarusuttunut pingasunngormat ammavoq. Periarfissaq atorluarlugu KNR-imit alakkaavugut. Tuluit ilisimatusartut umiarsuaat RRS James Cook Nuummiinnermini umiarsuarmut pingasunngormat aliapernakkiarusuttunut ammavoq. Meeqqat inersimasullu 160 missaanniittut umiarsuarmut takornariarput. It gives them a good chance to see the ship. It's nice for us always to meet the local people. Umiarsuup takornariarnissaanut periarfissatsialaavoq. Tamaani najugaqartut naapissinnaanerat nuannerpoq. Taakku apeqquteqarsinnaallutik uagullu taakkununnga apeqquteqarsinnaalluta. Tamaani soqarnersoq paasisassersiorfigalugu. Immitsinnullu nuannersumik naapilluarnissarput pillugu. Umiarsuaq paggivittap imartaanut, tassa Labradorip imartaanut, aallannginnermini ullut kingulliit Nuummeeqqaarpoq. Paggivittap imartaani Kalaallit Nunaata Canadallu akornanniittumi ilisimasassarsiorneq ingerlanneqassaaq. Erseqqinnerusumik oqaatigalugu imartatta silaannaap pissusaanut qanoq sunniuteqartarnera ilisimasassarsiorfigineqassalluni. The research projects we're doing in and around Greenland are focused on the Ilisimatusarnerput Kalaallit Nunaanni qanittuanilu immap silaannaap pissusaanut qanoq sunniuteqartarneranut tunngavoq. Inunnut pissarititaasunut soorlu inuussutissanut qanorlu pissutsit allanngornerannut illersorsinnaanermut tunngasut. Ilisimatusarnermi suleqatigiittut ukuupput: UK Greenland Science Bucerius Program, taakku tuluit aallartitaqarfianni Københavnimiittumut atasuupput, aamma suleqatigineqarlutik Arctic Hub kiisalu the NERC Arctic Office Tuluit Nunaanniittoq. Taakkununnga paggivittap imartaa soqutiginartuuvoq. So the climate in the Labrador Sea is influenced by things that happen in Paggivittap imartaa Issittumi pisunut sunnerneqartarpoq. Eqqaa sunnerneqaannarani nunarsuulli ilaanut soorlu Europamut aamma sunniuteqartarput. Paggivittap imartaa ilisimasassarsiortunut soqutiginartuuvoq. Silaannaap pissusaanuinnaanngitsoq annertunerusumik isiginiassagaanni aningaasaqarnermut allaat sunniuteqartarluni. Phytoplankton grow and that supports a food chain. Immap naasui naasarput, inuussutissat uiguleriiaannerannut sunniuteqartarput, aalisakkat allallu imaani uumasut. Taava taakku ajunngitsumik ingerlanerat aningaasaqarnermut apeqqutaaleriasaartarput. Umiarsuaq ullut 13-it Paggivittap imartaaniissaaq. Taassuma kingorna Islandiliassaaq ilisimatusartussat allat ikiartorlugit. Sammisaq nittartagatsinnut knr.gl-imut iserlutit annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavat. Kalaallit arnat inuusuttut assammik arsartartut U18-it Kinami nunarsuarmi pissartanngorniunneranni tallimanngornerup ullaavani Danmarkimut unamminerminni nunatsinneersut ajoraluartumik 42-8-mik ajorsarput. Kalaallit arnat assammik arsartartut Kinesisk Taipeimut aqagu unammissapput. Unammineq nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaakkut qulingiluanut aallartissaaq, tamannalu nunat tamalaat akornanni assammik arsarnermi kattuffiata EHF Competition YouTubeiatigut imaluunniit Viaplayikkut malinnaaffigineqarsinnaassapput. Qanorooq naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.